My people, there is more to this Junior Pope RIP. There is more to it. And I come go through the makeup artist wall. I saw a lot of things wey be say Nigeria police go take investigate the RIP of these people wey kpai. Now, in case you don't know, the makeup artist, dem don put am, dem don go bury am for the river. Yeah. Now, according to wetin we dey hear, dem say Junior Pope and the wife, dem be no dey again. Say dem get quarrel, that one come go im mama house. Before I go, as in, go analyze, una listen to one of the person wey Junior Pope tell his story. Now, listen, let's listen to this story. Let's listen. Oh, I don't understand death. I don decide not to question God since I lost my dad. But then again, wetin really play, Baba? You wey I know, you dey very careful. Like, JP enter river without life jacket. Who does that? But then again, wetin don be, don be. Na God na him know. This is heartbreaking. JP, we go miss you. Your positive energy. You be life of everything. You know the story, Baba. This hustle, no be so we plan am, no be so. No be so, JP, no be so. You go too soon, bro. I just dey listen to your last voice note, Baba. You dey run your visa matter as I dey give person. He was even planning to travel. I need update. I need a reliable person to help me out. You understand? So that I go fit apply. Baba, come apply. Come apply. The agent don fill your form. Make that trip. I mean, the trip, you no go make am again. Ah, God. Anyway, I just want make you know say family go dey alright. We go try our best, but na only try we go try, because you sef, you know say normally the bills choke. Baba, the world don move on like this, so na crazy world we dey live in o. Even the day wey you kpai, people still shoot film. Listen, listen. Hustler, that's why I dey call you the hustler. You dey call me anyhow boy because you dey grind, Baba. But you see this your death, I don learn so many things about your death. You pain me say na your death we take learn o. So many things, bro. So many things. But you died before you died. Bam! Na only few of us know wetin I mean by that. But the person wey you talk say make e tell your story, Dave Ogbeni, you go talk am when the right time comes. Una hear? For now. Una don hear? Na Baba rest. Peace, my brother. Jepino, send me well to my dad when you see him. Big love, my brother. Rest in peace. See, he say he kpai before the day wey he kpai. This was exactly what they say when Mohbad kpai. Then who has been troubling this guy? And to talk of, he don apply for visa to travel. He be don apply for visa to travel. And they say na Regina husband, Pa Ned Nwoko, na go meet the wife yesterday. Go tell am say, as far as say your husband don kpai, go back to your husband's house. Go back to your husband's house. Na the wife come take return back to the husband house this morning. There are more to what happened to Junior Pope. There are more to it. Nollywood, and those people wey be say tell his story, you need to come out. Nigeria police need to, as in, investigate this matter. Now, Baba Rest, na talk this one because Baba Rest was actually the guy wey be say e dey help am dey run the visa thing. Now the form don come out. No movement. What is happening in Nollywood industry? Una hear am? If una no hear am, if una say make I come play am again, una drop am for the comment section, I'll come and play it again. So many things are involved in the RIP of this guy. It is well. It is well. Now, the family now, they wan pay, they don make arrangement to take pay all the things wey be say the water, the juju wey dey take care of the water demand, so that they'll take carry body go bury am for village, because they say without dem no appease the gods, there is no way they fit, even that mortuary wey they even put am sef na risk. So they will have to come bring the dead body to the river, appease the gods, do one or two things, and it will cost a lot of money. And that was why they could not transport the body of the Calabar girl, the makeup artist, back to her village. The girl is from Rivers State, Calabar. They no fit. They be try donate money. The money wey dem donate, na the one wey be say the father take enter transport come. They no fit, no money to take appease the gods. They come kukuma just bury am for the riverside. But worry about the production wey work for. I heard they've not even finished his payment. Finish her payment. Well, share this video for more updates. Bye for now.